takulandirani kuchokera kuno ku area 36 kwa Katantha kulilongwe. Ino ndi program ya Cruise 5 ndipo lero tikucheza ndi Protasio Jedidiah Kaluwa. Simu zoti ndi Protasio Kaluwa Jedidiah kapena Protasio Jedidiah Kaluwa. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Ndiwe Kaluwa kapena Jedidiah? Zosezo nzanga. Zosezo nzako? Zose nzanga ndithu. Akalemba bena paketi mazuwa ota kunena bei ne ndithu. Protasio Kaluwa, Protasio Jedidiah. Yes. Ndiwe Malawi fama ina sakuveka Malawi ndithu. Protasio Jedidiah. Remember phone. Hello, I'm Protasio Jedidiah. And we sit here to language jiru mwepo. Aya Malawi ndithu kuchitipa ndi komwe kuthondwe kuzomba. Kubadwa mwana alamene limuchula Protasio kapena na kuchula dzina lina la kuchi. Langa ndithu pobadwa. Really? Pa birth certificate ndithu ndithu. Protasio mukamadula mali yani Protasio. Nabati prota, nabati pro, basi meno waimverera. Kanena kuti Protasio amene protozoa. Basi bangikhalela kuimverera. Kusema ndalelo wene Protasio. Potassium mangane. Ndoka wa ku klasi basi makhawa takachula potassium makhankha. Koma zona ya ndika yene. Koma dzina neni ndi Protasio. Yes. Kaluwa Jedidiah. Yes. Komabe umanena kuti Kaluwa ndi dzina la mai yako. Kaluwa Jedidiah ndi la abambo ako. Kaluwa ndi dzina limene linali la mai anga. Osatiso amai angawo koma mai yawo ndi abambo awo. Okay. La kuchikazi nawo salatenga zina la kuchikazi. Okay. Ifeso chimodzimodzi tinazatengera so zina la kuchikazi. Okay. Chifukwa choti tinakulira ndi anthu akuchikazi. Okay. Ndi panazafika nthena yake pamene nazaona kuti I think tinongophatikiza maina. Koma poti maucheni papepala ina panalira Kaluwa basi ndimangophatikiza nonse ndimangolemba onse. Tiva bwinobwino fika pamene papalika nkhani pa maina awiri amenewo. Koma chenicheni chimene tabwera kuno ndi chakuti timve zambiri za Protasio Kaluwa Jedidiah chifukwa iyeyu ndi mmodzi mwa Amalawi amene akugwira ntchito yokhala ndi ana amene amakhala m'ma street kapenanso ana amasiye. Pala anthu osiyanasiyana amene akusamalidwa ndi Protasio ndi anzake ena amene amathandizana nawo. Chiwerengero cha ana onse mukawerengera onse pamodzi chikwana bwanji? Sikati towerenge onse amafika chamma 200 Koma anoti kanena kuti amene noti manena kuti afull-time kuti ma-permanent amene ali a-permanent okuti china chilichonse chikachitika kuna kwakamayimba foni kuti aimbireni mwana wanu atere alipo 75. Yes. Koma onse amene akuthandizika amene kuti kuwalondoloza kaucheni kadzathira ndithu panopo almost 200. Ndi almost 200. Pamakhala madera ina kuti ukapita ngati kuchirobwe mukangopita kuoneka kuti adade ana kuchirobwe kunoko nditani. Ndiuyo. Anena kuti ndani. Ndezi makhabe kuti wina aliyesa mangoti adadi. Then ambiri. Ukapitaso madera inaso chimodzimodzi koma ukakhala kuti amene manena kuti awazi ndizavuta aimbireni kuti ndi mwana wazatere ndamene ndachulawo. Mwangonena kuti kuchitipa kujeni ndetu kumudzi wanu ndi kumeneko eti? Kumene makolo amachokera. Okay, yabwe makolo adakalipo. Amenewo abambo adatisiya pa 1 September 1999. Okay. Amayi anga anamwalira 2001 mu September. Tatiuza moyo wako kuti wakhala moyo wotani. Mbambo wako atamwalira chinachitika ndi chani? Mwina ndiyambe kuti asanamwalire moyo unali bwino kwambiri. Ndikumbukira nthawi imeneyo timati tikapita masukulu timaona anzathu oyera khunguwa masukulu ayankhula chizungu. Unaphunzira sukulu ndazo? Kukhala mzungu apa inu pa? Zimakhala. Kumamutsina mzungu yo? Kumamutsina. Zimakhala choncho ndithu. Koma zonse zinazasintha mu September 1999. Siku lina anazangozuka mama. Ndanali wovuta. Anali munthu osamalira koma anali munthu wovuta. Abambo? Anali kuti amamenya mwana wina aliyense amamenya mayi, maona mayi akumenyedwa pena kusanza magazi, zimakhala ngati zimene zichazi kuti at a very young age. So anapezeka kuti anazasintha kenaka naona anapita kwa nsembe anabwerako kusiya kumwamowa anazadwa TB nthane cha TB nthenda yokuti anthu amanjenjera anayo ndithu COVID. Atadwa TB anazadekha ndithu ndikumakhazikika pakhomo. Kenaka siku lina anazangozuka mamawa ndimakupukira kuti anazangoyima pakhomo la kubafa tukhala kufozi. Anazangoyima pakhomo la kubafa lija ndikundiyang'anisisa basi ndikuchoka panala kuti sambisa mayi athu nthamene ndikupita kuntchito. Kenaka anazangona minibus yabwera kuzawatenga amayi okha ndikumanyamuka ndikumapita nawo. Kenaka pangopita nthawi pang'ono kunazapezeka kuti yabweranso minibus ija
akutuza kuti tilongeze ndikumanyamuka pamene timazindikira kunena kuti bambo aja atisiye. Yeah. Sitinamveso zokuti adwala atani Just like that? Just like that. You saw him leave kunyumba Ali bwino kuti bwino awo adadi akupita akunyama akupita kuntchito monga mezi ayika nthawi zonse abwera ndeti mazuwa kuti kamafika cha mmafolomu Yes. maene akuti ukhale wasamba ifika kangokupeza kuti utatuwa bavuta ndekuti Maofisi amayenda. lamba amagwira ntchito pa iwe Lamba? amakhala lamba amagwira ntchito lamba wachisulo cha amagwira ntchito pa iwe ndata zangobwera kena kapamene kuti kufika kumuzi ndimakumbukana zamba kundilandira ndi anti angandani kwana koma ndimakumbukira but anazamba kundilandira anti angando kumandipepesa pamene ndaona kuti anthu akulira. That was my first time experiencing funeral kuti mwambo wa maliro umachitika chonchi anthu amatero usiku pamene kuti akulira pamene mazamba kuti bambo anu ndamene atisiye. chinachitika nchani anadwala kapena anachita ngozi zinakhala Mpaka na lero si ndimamvesesa kuti chinachitika nchani. Mene ndinazangomvera kalero anazangonena kuti andakhala ku office kwawo anazangogwa pampando. Bas, that was it. Pamene so tinabwerako sitinabwerereso kulilongwe kunoko. From kumaliro kumapita ineyo sinabwereso ndizakuti azing'ono anga anaenda ndi mkulu wanga anaenda bwanji. Ndinazangochosedwa kumaliro kuja tinapita kukanjeza ku Blantyre. Kuchoka kukanjeza kuja kumaliro unali kutcholo kumeneko kumaliro unali kuzomba okay zomba kuthondwe yes. Okay. Tinazapezeka kuti mawa lake ndinazanyamukisidwa kumapita kunzuzu ndemwa chimwemwe ndalibe kuti atitupita kwa gogo nasangalala kuti moyo ndekuti somwina ukapitirira kukhala ana iwe sudziwa zimene zikuchitika kukafika kuja kumakapeza kuti nyumba imene tafika kuja pali mauzu pali kuti kunoko ndikuzatani kwetu kulowa malo ajaona kuti magesi kulibe muchokera nyumba yakuti munali ndi magesi china chilichonse munali mwachoka kuno mwapita kumaliro kuzomba kuchoka kuzomba straight Straight. kutsa lilongwe kupita kunzuzu kunzuzu kukafika kanyumba kamaudzu ukafikira kopanda nyumba kuti magesi magesi palibe ende nkupada bwana kuti kodi kunoko ndikuzatani mwana ndati muna kuti tafika usiku bawa tipitirira mwina tilangogona pano tangogona kuzindikira kuti tafika to pamenepo kupita ukalembesedwa ku skulu ndikukakhala pasi pa mtengo siku ayambirira just like that just like that. amayi nthawi imene anali kutiko Sindikuzaso kuti mayanga kuchokera kumaliroko anaenda bwanji koma chimene amaziwa kuti adatenga mkulu wanga amene mamuziwa nthawi imeneyo Nyamata ndi ng'ono wanga amene ali wang'ono kwambiri nthawi imeneyo ulendo nawo sindikuziwa kuti anapita kulilongwe anapita kutiko ana munali kwangati nyumba nthawi imeneyo ndimaziwa kuti atatu iwe ndi wachingati ine ndili wachiwiri okay nthawi ndi mkulu wako iwe ndi ng'ono wanga ponyamuka munanyamuka nonse kupita kumaliro tinanyamuka tonse kupita kumaliro kumene kuja anangotenga iwe wekha anangotenga ine ndekha gogo angawo amayanga tiye kunzuzu enawa osadzoti kodi sindikuziwaso kuti kufika umene kuja moyo wayambika akakulembetsa skulu akandembesa skulu glasi yako ndi klasi yakanali pachiwavu FP school pasi pa mtengo mukangolowa pa gate makhala pasi pa mtengo pamenepo kuti kunoko kuti ndikubwera kuzatani. Yes. See? So basi agogo anga amaise sabe ndithu nthawi imene akugwira ngati klina lawo kuchipatala amaise sabe ndithu kuti azipeza tiwiri titatu kuti moyo uzoona kusintha. Now vuto lalo linazapezeka kuti ndachoka kuja tati mwina nkhaza za bambo zija zatha. Yes. Ndikuzakumananso ndi achimwene awo amayi anga amene inalinso ngati amplified version ya zochita za bambo anga. So yamalambaso imene zimakhala chonchi kuti agogo anga amapezeka kuti mwina kuntchito kucha apezako kande ka stoko asiya ka stoko kacha awanyamula stoko ucha akapereka kuchibwezi ndekuti ukakuza makuza kuti ukangwerekeza kunena ndikukutuma pana masuku ana amapezeka kuti akanyanyala amatha kukusiya padenga ndikuti apita kukaenda what do you mean kukunyamula kuika padenga nkukuza kuti ndupita kaye ndikuyerekeza utsika pamene popo ndizakupeze popo kwaso ndili size pena ndine ndimakasi ndikasikana kuti ndikanasika basi ndikuti ndongokhala pamene chapo chonchi kungokhala padenga ndikubwerapo kana after some time pamene nazoona kuti amayi achabwera anazabwera ano ndi azikono angaja tinamba kukhala nawo mpaka na 2001 amapanga maganyo mwa magulisa tinkati za mpunga nkati kuti mwina azipezako makope mwina tizipeza makope mwina tizipeza mapensulo siku lina anazangosazikaso kuti apita ku business ndanali okonda kupemphera nthawi zonse amatipempherera anasazika siku lina lake
kuti apita business kuja sanabwereko. Tinadikira siku loyamba siku lachiwiri akuti anali pa operation. Then hame oli wamwono besu mazizo wakoda kama operation ndichano pangoti amayi atipeza. Siku lina nazangova kuti wiziro mene makhalira mmuzi. Yes. Kuli nyifa kwa Nyakaluwa. Kuti kuli maliro kwa Kaluwa. Kuti konako ninjano wataika. Konako ninjano wataika kuti tose panopa tukondana nipame mazamva kuti mayani atisiye. So zinali bezofuta panga process kuti anthu osewa amangojamuka kupita kuna kwake. Yeah. Kuzangova kuti wamwalira. Kuna thama mwalira choncho ndeko. Ndekuti amadwala chani paka na lero lisindiziwa kuti kodi amadwala chani kweni. So kubwako kumaliro kuja. Now titamba kufusa zabamba kuti katundu athu uja ali kutiko. Tinaza usidwa kunena kuti katundu anatengedwa. Simapesesa so kuti zinaenda bwanji koma that was the last time tinamuona katundu. So abaso maya mwalira anthu anamba okanirana aya anawo atengedwe ndi wina. So what happened is because chankhaza zimene amachita uncle athu aja we were forced kuti tizika pita munsewu tizikaenda ndana anzathu amunsewu anzathu muna maneighbors amapita munsewu kumakatoleza mabotolo ndokumagulisa. Manga samagwiza anazo koma sinanga anali kholo chabe kuti single parent kuti akwesesa mbali yake koma so anawo supena timaona kuti moyo wasintha izi sizikubweresa chimwemwe zimene tikakhala nacho. Bazi nangatitani. So bazi nkhani nayo aba maliro chakona kuti anawo ndovuta anawo ndosausa anawo inasasa ateke anawo ndokuba anawo ndotere. Kana kano ngono wawo last born family amayanga ndabana zanena kuti aina anawa ndi atani ndi atenga. Nkupita nafe ku state house anali mphunzitsi wa ku primary ku state house. Kufika ku state house kuja umaona kuti kuzuzu kumeneko anatenga kuzuzu kubwera ku state house ya kulilongo. Okay. Umaona kuti atalowa kumpanda kuona polisi kuona ndani leta kuno kwenda kuti moyo ukhala otani wabwino. Kumene kuja ndikuzako banano ndi anti. Mwina vuta unali inu. Mwina vuta unali common denominator. You are the common denominator. Kuli kwose kwenda kupita kwako kwa ngomba ndimbola ina yake. So anti hawa amata kuti kuphunzitsa ntchito yo. But I remember I was 7 that time. Ntchito zimene amakuza kuna kuti nyumba yawo ukakoloba amata akamangana nkhope yawo aziona. So azinena kuti akamayangana ati pazishaina kuti azoona kuti nyumba adi ndi yawo aladi. Nde nthawi zambiri ngakhala nkolo athu analaphunzitsa koma nkalasi timakalowa mochedwa kwambiri. Kuti iwo sonda mapezi kuti akukupasaniso ni chibalo. Ankolo anu akupasani chibalo chifukwa choti machedwa. Yet zinthu zimachitikira nyumba momwemo kunyumba. Nthawi zina apezi kuti agula zakudya nthawi ja remember kunali Hungry Lion agula zakudya azalowa kuchipindaja ndi anawo ndi kuti basi. Inuyo simuja nawe. Mama wake nakatinazaba kumalawirira kumakasuka magalimoto anthu momwe mucha mastaff kuti mwina tipeze ndalama yazitumbua ndi zina zotero. So moyo makhabe chonchicha ovuta chonchicha kuti kumenyedwa mukapeza kuti kugwisidwa ntchito. Angokwanga tazamva 2003 kuti zinthu zija zikwenda chonchi sizinasangalase. Nde ankolanga so before agokwanga sanaveza ankolanga nazapezeka kuti ananitumiza kwanzawo chakuna kwake kuseli kwa state house pano amati kandeyo 44 koma nthawi tinkati kwakauma. Inali chabe mbali yako akauma ndikumaka thandizira kumene kuchaku akazi ako kumenewo anali ndi pakati ndamata mwana atabadwa amuzika thandiza kuchapa matewera zaka 8 kumaka thandizira kuchapa matewera abebe ndi zina zoterozo. Nde akokangata zamva ndayana zanaka kuti ngakhale nditibekena kale kwaso kumananga be ndibwera ndizatenge ndana mwana wanga. Anabwera kuzatitenga. Atazatitenga myezi yochepa nawo sanatulonjeza ndikupitisana ku private ndikupitisana kuti kana kana atisakwanisa anatipitisa ku social care office kunzuzu. Kuti I think ana mwina apitisidwe ma orphanage mwina ndo ataka. Ndio usiku wase tinacheza atufotokozera nkhani za ma orphanage mene zimakhalira kuti ubwino wake anatifotokoza za kusosi kumakhala makolo ife kusangala kupitisidwa ku orphanage ku office ya social care kucha. Ndimakumbukira mnana zibamba awiri. Ande ndimakumbukira zimene ananena zibamba. Atate yang'ana kuti anawo ababe kuchanzelo chimene angazapange paziko lapasi pano. Ndanafusa kuti bwanji kwenikweni akuti wani winayi wayandikira zaka 9. Ndipo pamene zafika panopa
sitikuonapo kuti tikuona ngati alowerera kale ndi olowerera palibepo china chilichonse chimene angazapange sitingakoze agogo anga anachonderera iye koma anawuza kuti ana anu sangazapangepo chinthu china chilichonse cha nzeru anayesera kukambira anaso mwina ndi anthu akusosi zinakanikanso kuti ativomere anayo kuti awawa sizingatheke akula akasamalidwebe pakhomo. So about 2 months later ndi pamene so nawonso anazangopita kuchokapo agogo kuti apita kuntchito agogo ndi pamene no mawa lake mamawa tinazangotengedwa kupitisidwa kwa kunyumba imene ali yachimwene awo ndikumamva kuti ayika masamba pansewu zokha zimene zimachitika muja zinapezeka kuti zachitikaso kumazifunsa kuti kodi chimachitika kwenikweni ndi chani mulungu ndi chani koma basi ndimene zinalita tiyambeta makai pamenepa anthu akungosowa atu mu story imene mina inenso ndipezeka kuti pomabwera kuseri kwa nyimbo iyi tangotsazika pano kono tisakubwera zoonekaniyo mvetsa chisoni kwambiri chiyambi cha moyo wa mlendo wathu walero amene ndi Protasio Jedidiah kutilongosolera kuti zinayamba bwanji pano tikuyankhula pano tikukamba zoti akutola ana amene amakhala ma street ana amasiye ndi ana osiyanasiyana akuti pali ana okwanira mwina 200 amene amatha kuwathandiza munjira zosiyanasiyana koma 75 ana oti ndithu amakhala pamodzi oti amatha kuloza kuti awa amakhala apa awa amakhala apa awa amakhala apo directly kuwapanga support china chilichonse chokhudzana ndi moyo wawo. Anafika bwanji pamenepa kuthekera amakupeza bwanji tufuna tilondoze zimenezo koma tiyambetapo milakaye nyimbo yamba ikhala nyimbo yanji nyimbo yamba ikhale ya trailer ifuka moyo ukanakhala trailers akuti chikhama kuone tsakaika trailer kamwe jonji yes pena bwezi titakanako kuti moyo umpase ine I think no kandione tsani pena pake ndili 17 years fast forward ndili 17 sokatali kana kuti ngokwanisa zakazizoambirira no that's not me I can't go and live that life izi siyeni mumpase munthu Dremo akuti trailer nyimbo yamba mprogram ya Cruise 5 kukonda kwa Protasio tikupilira cheza ndi Protasio Jedidiah tikuyankhulira kuno ndi ku area 36 mukati 36 kukochula tukulidida kunofike pano kulaka kungokuponya pa ndege kuti kangogwera vile afikapo panopo ndi panja pa nyumba imene mukukhala ana ena mwa ana amene amasunga iyeyu koma monga amene timvere muliongo munonso muliso malo ena ku Blantyre kuli malo ena koseko ndikoti kuli anthu osiyanasiyana amene akukhala mastage osiyanasiyana amoyo koma tisanafike kwa amenewo tikutsata kaye za moyo wake. Abambo angonyamuka kupita kuntchito kubwera kumeneko uthenga wa maliro patutsatizaka amayi anyamuka ndikupita ku business kumene kuja kwabwera uthenga wa maliro agogonso amene amakusamalira angonyamuka kubwera uko masamba ayikidwa pakhomo moyo unayenda bwanji kuchokera pamenepo tidabwerako kusesa program ya kusesa mkulu wanga anasankhidwa ndi anthu ena kuti atengedwe ngono anga salatekedwa so munthu ina then nangosala ine amene pande pamene amasankha chinanso chimene sinanene mwana chimene kuyambira ndili mwana ndinkadwala pafupi chimene chimatopesa anthu ambiri madwado aja nali ndi vuto la asima nali ndi vuto la mtima ndi mabanika kupuma komanso mutu makweleka pafupi daily almost daily kuti mandela mankhwala tukuma mapanado aja ma profeniwa sikunali lonse for about 22 years pamene nazaona kuti sasiya chinaso ina kuti pobadwa ndinazabadwa ndi zala 6 mbali mosi iyo samatu opyeze iwe tabwetsa tione dzaja anadula adira apa aruza chala chimozi kumeneko panali chalapa pamene papa chora anachita kuchosa anachotseranji zala 6 inali deal onde rugwira atu chinthu osataya atu ndara chosa ndi pamene kuti pa konobe unkapweteka pafupi ani nthawi imene inoti zala 6 zoti zimaoneka ndithu ndi amene anthu amakukatama kuti chalacho chilipo kale ayi atangochidwa komatu ululuja umakhala pobe ndi ntchito ndi anthu amaona ngati this is going to be a burden
ntchito sinimagwirira amene amagwirira anaena ngasi dzanja likwawo lotangochotsa kumene kuphatikizaso ndi ishu ya mtimayo zimavuta ndithu kuti ugwire ntchito ngati wana wina aliyese kazothamanga kandi zachani kandi zonyamula zinthu koma timayesesabe ndithu fika choti moyo unali you had to survive. So atatero anapezeka kuti atengedwa ena aja ndinasa anakolanga ovuta omwe aja iwo amakugoneka padenga amakusweretsa padenga amene aja ndeyo amagwira ntchito kulilongwe ndina amakhapo ndi chibwezi chawo chatapezeka kuti chatenga mimba asandokano ngati banja sakokhali konse so masiko chepa atakupezeka kuti dzathandikauza kuti ndimauza anti anga kuti ndaso azimuko anga fa ndikaona iwo aja anakauza ankolanga cha kuti mwana uja afuna athawe ndinamenyedwa osati pang'ono kumenyedwa ndamachawa kuza kuti shalabondi kuambe kuti ukhale bwinobwino ndikumenye zenizeni kunzuzu kulibaya nakamati shalawambe ndamatengera zimene zija kunena kuti shalabondi kuambe ndamakuwamba zenizeni so atapanga zimene jambalenga kuti I think kunoko kumlondezeka ngokhabe ndazinzanga amuse kwacha ndapena umathawabe siku lina ndinazangopezeka kuti ndi anazandiuza kuti anandituma kuna kwakanti angacha osaziwa kuti nyumba ija apinyulisa kuti akusamuka malongeza katundu akupita wanango kutuma chezo atapita kuona chani pobwera iwo mpena kuja kupakira gear palibepo munthu anthu atani anthu apita basi nali jabe kuti ndinazolowera kuti zimachitika zathu zamudza basi ndangozolowera kuti so pano kunzuzu kapena kulilo kunzuzu kwenda kuchiwavu kuchiwavu nde asanapite senani anani zimayo jakona kuti amakususa 2m chakuti mukatoleza za chibuku ndi zimene zinali nkhuni timapita m'mabala muja kumakatoleza za chibuku zimakhala kuti nkhuni zimene zichazi nthawi nazolonda kumenyeni moyo umakhala choncho ndakakupeza kuti akugwira salonda ndimakumbuka nthaka nanigwira alonda ngo ndinamizira kuti ndimakaba koma ineyo mbali zakubande seasonally zaidi unkaba iwe ayi kundibelesa moyo mene ukuphelezera matope chocho mongo kungoona katundu wa munthu kuti uyendeki kundibelesa moyo kuchako iwo aja ndikuzanena kuti amenyeni amene ndana ndimenyadi alonda odi kundimenyadi zoti ndaliso mwana ngata kumenya mkulu nzawo ngata kumenya mkulu nzawo ndapeza kuti basi achoka ndinabweraso munsewe muja kumakagona mabala muja basi kumatoleza mabotolo aja sikunaka nthu amene nazakumanano ndi anti anga timati Catherine Chiwambo amene Catherine Kaluwa Chiwambo ndako ndifunsa kuti kodi ukutani kuno ndikuti anandituma ena ake kuti ndizatoleza chibuku nthawi zino akuchokera kumapemphero ausiku ndebale nazafotokozera kuti izikuenda choncho okay ndikamba ndi anti ang'ono awo agogo anga amene anali kulilongo kunoko nde after atakambirana anazanditenga meyo acha ndikumakakhala ne kunyumba kwawo kudikira kuti ndembe maiswa standard 6 kenaka ndembe maiswa standard 6 ndi pamene eno ndinabwera kulilongo kuti zonse zikuchitika usanafike standard 6 zonse zimachitika ndisanafike standard 6 kamwana kochoka from standard 1 to standard 6 zimachitika izizi kumagwira ntchito ya nyumba kumatani zonsezo ndisanafike standard 6 walemba 6 nalemba 6 ndinazabwera kwa gogo anga kubunda amakhala kubunda anali mphunzitsi wa kubunda primary agogo anga muna anali lecture pa bunda so makhala nawo ndithu kumene kuchako chimene sinambe ndafotokozapo kwa iwo anali ni nyamata ogulitsa freezers nthawi zonse nyamata amakuza kuti ukagone naye ngati sugona naye akunamizira zinthu ndesinanganayi munthu woti ndampeza ife ndamete maoneka kuti ndiovuta chifukwa tangobwera akunjira kuti ongoleredwa ndamata akafotokoza kuti uyu amatere basi mapezeka kuti ife ndamene malakwa kwa iweyo basi malakwa kwa ine nthawi zamazakuza kuti ngatofanisa kunenero kabezi ovala nyumboni basi ngatofuna tisapange izizi ndapezeka kuti akakamira yeye ndifuna tikasambe limodzi ku boys quarter koma mwana kuti ntchito zake zinali zimene zozo ndapena ndinazangomvomweza kuti afinge ndizikhalawo ibati bwino kulekana kuti ndizipanga ndi nyamata zinthu ngati izizi zafika standard 7 cha ndende mapezeka koma zinachitikako ndithu sizinachitikeko amangoti akakuopseza lero ndi mamuza kuti chabwino ndikakubere zinthu zimene kufunazo kuti uthawe ichi koma inalibe life ya hard because mapezeka kuti upite ku school asakuoneka akuyenda nisikana amakwiya naso ndoti akanenaso kuti ndinamuona amene iwe chimene sichinali mbali ya ine so kupezeka kuti kuchoka pamene pachapa kuzafika standard 8 kuzalemba standard 8 anazangopanga kuti basi tathana upiteso kwankulako ku state house ndi pamene ndinapezeka kuti ndapitaso ku state house ndi ku state house kuja nakafikaso amayi aja anachitaonderandira kuti siwabweraso sopano wabwera panopande wabwera wekha panopande tithana zenizeni ndanalibe basi ndalibe choice kupezeka kuti mayiso atuluka
ngwena ndipita secondary koma ayi akuti uzigwira ntchito yapakhomo angu anjingaja ndikuzasegwa ka takshop kuti uzikagulisa ku takshop amaya nawo samapezekana kutuma ntchito zawo akutuma kuchikaya kunandi kutali timatuluka state house ija kuyenda kukwera mitunda ndikukagaisa kunja chakwaka uma kuchi koma age imeneyo manyona bekuti ndi ntchito yayikulu kusiyana ndi panopa upita dome kuja kubwera koma zakudya sakupasa angu anga nakandilembesera ku state house amati ndimene angakwanise ya day kupita umene kuja katanga amba kufusa fees 1.5 tinabwezero sinapite koso anakandilembesera kuchipasula night tinamba kupita no kuchipasula night 1.5 1500 anaina kuti ayi sindikwanisa yachuluka kwambiri kupita kuchipasula night ndeni maenda kuchokera mkati mwa state house kumapita kuchipasula sikudalire kosi wapansi obwereraso chimozimozi ndo chipasula kuti anaza kumana ndi nzanga amene akadabenzanga papo ndikati sungeni Precious Maloya kwa ine nthawi anali kuti iwo kwawo ndikophula kwa ine ndaona makugulira nzimbe apo asanzimbe koma stage imeneyo ali yese kwawo khozoka kuphula zimakhala yake imeneyo yakwenda ndakanugulira kanzimbe kaja basi nemanena kuti ndikuti ambo yalemekezeke pamene popo ndajako ubwerera kunyumba ukagona choncho so zile zafika pena pake ndazaona kuti sizi kuthandiza kwene then nazawo zankwaba banje nambe kuita kuchalichi kuti mina mulungu waninyanyala pena pake kana kakuzana da azachati chiziso koma mulungu akakhawa chikondezo sezicha zimachitika chifukwa chani anti usiku nake angu akasabezeka pakhomo masana nawo samathawaso akazawo fire imene mabonga umene koko so kukwezeka kuti ndinapita kosewera ndata azanga maisera zosuta zije ndati naneso ndiyeserere kodi kusuta ja foja okay uti foja imwe wa embassy na embassy sindukuzanga maisa hona mulala foja imwe wa embassy then nazatenga foja ndokika paka nazango zindikira ndiri pasi ndikuzuka pansi simuzati chinachitika ndichani anthu anango kandudu kamodzi mani kamozi kungopanga kungokoka chonchi kuwezeka kuti ndiri pasi kugwa sindimazi kuti chinachitika ndichani kuti nali foja ayi kapena chinati kupita ku nyumba ndinakapeza ankolo anga chatakhala pampando akuti lero litikamba buku za chivumbuluso Bible study so for the first time unapanga ku Bible study for the first time I was surprised kuti what's really happening in siku lero wagwa ndi ndudu uko kubera ku nyumba ati tikambe buku ati tipangeza chivumbuluso muzi wa buku la chivumbuluso mene zinkhani zakamene ndihora chivumbuluso ndihora muli zirombo za masambiri mene muja basi pamene anandiuza za chalichi namba kupemphera nakabatizidwa ndenthawe ku church timaenda kuchokera ku state house kupita ku 18 wapansi ku chalichi kundetu kupeza kuti kupita kumapita bedamba kumalipikira kumapita amaya chapamana zamba kundopa nonso pano kuti mwana wechitake chuma muchitikira kumando option basi pamene ino nazale pano kalata kumpasira nzanga ino ake kuchipasula kuti mukandiperekere kwa gogo kuti amoyo kunoko suli bwino ndi pamene anandite mvera akuzanditengako ndikutipitisaso kumakakhala nawo kubunda so 2006 yose nangokhala basi yomanko sewera choncho basi osapangaso za skulu zinati zonse 2007 pamene zandiuza kuti malo ako ku Zomba Catholic kuli malo ku Zomba Catholic malo ako akadalipobe ukuza ufuna ukambe form 2 kambe form 1 nazaona kuti kulibina ndikayambereso form 1 fika chaka chatha chose chiche chinangotha mangu osapita skulu zozilongosoka ya then napita ku Zomba Catholic kufika kumene kujaso daliso khanga papitaso ku prison ina peza kwa anthu apezeka kuti akujambula toilet akujambule kuti zaya ndinapita ndi zina limodzi koma ndinabwera kwa ndi maina amali adi zaya habakuku udali maina wae vivo kole kiwa habakuku sindikuziwa maina machokera kutiko maziwa so kupezeka kuti koma ndafika ku secondary ndi anagemulana koma chimene chimafuta chonena kuti makhanga tuti target ndiwe ulukodi ndiye pa school wa mama kupita ku toilet kuchanduka pesa kuti unako achambula paipa pa chithuzi manje wazo ati chichamba akunije aliza azai kabo Protasio peta pa guys ndo mazuwa kuti school sayino ikupanga so chipale cha zangosa olesi kuti ndiamveso kuma house za mulungu zinazo kuti siku wiki yambirira nditabwera anazenda nyamata wina wakati wa form 4 kwanza ndikachape mablanket ake then my life vele ndalisana iziwe kuti kodi kumakhaso kuchapa kena kano nditamuza kuti ndadwala sinapiteko anandimwesa fancy suku lina ndata ndinali ndi achibale na akanti amene akendata ananditata nyumba kwawo ndipiteko analaphunzisa ukafika umene kuchako ndikapezeka kuti akuti mtsogoleri anandimwesa fancy daucha ndi chairman wa school
iwe amati ndikanchapire blanket chairman wasiko mwana mwesa fancy amati ndikanchapire blanket ntakana wasiko mwana bana zangona kuti zizi mapemphero zimakhala zikwenda banje kwene ndinaona kuti izizi sizenthandisa sabange so I think ndizingokhala moyo basi ngati munthu abe nomakhalira koma moyo ngokhala ndo mavuta chifukwa phazi lake munhu ayina samakhulupira kuti masekonda kumachitika zinthu zodabwisa nthayina mazuka usiku ungozindikira munthu akwaza kummenya pamwendo ukamazuka watupa koma usamona munthu kuti ali kuti kwa kumenya inde nde makhaya chabere kuti ukamadandala kunyumba uyisa kufuna school mwakhanga madandala kunyumba uyisa kufuna school koma makhaya zimachitika umakhala mbonaona kumene ulembe mayeso umapeza kuti mapepa anga ena ake sakuoneka ndo madaba kuti kodere moyo wangawo nakubadaba kuti uzingokhala kuzafika form 3 naza kumande nakachibala wa mayanga mandithandiza so but anko happy ndamanthandiza makhala panja pa box 2 kusazi amakhala kumene kuchako kumanthandiza kanaka wiki yanena kuti tukukalemba mayeso wiki yamawa iyo sikungati olinapeza kuti nenda dwala kupita kuchipatala ndikukanuza kuti magazi ndiochepa koma akathose ndingafotokozera funa nthazi zonse ndikafotokoza zimene zozo amakuchotsa ukunamizira pano kogoba mayeso so kupita kuchipatala kuja ndinazaona anthu akuthamanga ndi bedi ana mwino akuthamanga ndi bedi ndikuzaona kuti anti akazawo akuthamanga nawo ndi bedi licha mala again pamene ana headmaster amazanditana malemu brother magobero ndikuzanduza kunaya kuti ankola kwa mwalira mawo malizira amene ananduza ndone kuti tione nozokolola zako panopa tose tukapeza kuti kuchipatala iwo mwalira so zame ndo hefeso nthamene tisakuzisatira basi mangu kuti basi ni moyo aheda jananduza kuti banje mubitaka kunyumba maso msalbe chaka chamawo koma I told him kunena kuti ayi ineyo ndikwanisabe kulemba nalemba maiso aja kukhoza ndithu ndikulembera ma interest nthawenja kumakalemba ma interest ndibaza kuti anzanga osamene macheza awo ndikwatenga ndikundisiya ine amsana khulupirira kuti zitheka banje kuti azinzako onse amenoma ndi amene ndimamona kuti ine ndiwanzeru kuposa owatengedwa koma ine hayi ndabasi bakhomba jane makhawuti je uma ngukalipira dele onalepha azakho pano basi bako bezingosaka maganyo kandi awolonda kaya muzawonjezera kumene kucha basi moyo uja umakhala bechojo until 2011 ndinamba zokuganiza pafupi kuti ndingozipha so ndikuyenda anazandituma ndawo thaiza nagogo anga madwala ndi ama diabetes ndi sugar ndama konda ndituma ndawo ku center kuti ndikatengere mankhwala then nalawirira kupita kumene kuchako ndikudusa pa galito pacha ndinaza kumana ndi zimayi anazanduza kuti takhala pansi ndinala kuti santho kubana jaswa koma ndatopa nawo kale ndakhala pansi anamba ndifotokozera nkhani ya moyo wawo mene zakhalira so I wasn't interested really ana amaroom adziwa ayi just a random ndijaonena kuti sakumala kuno kana kata malizana zangonduza maonena kuti God can use a young man like you to change other people's lives ngati mulungu inayo amaya wasako ndiziwa inayo ndamene ndili osalira kwambiri kwathu pachina chiti chonse akuti ayi koma mulungu bazagwirisira iwe kusintha anthu ambiri that was it mawaja lakhabe muntima mwanga kuti ndizapanga chanze kenaka basi nazamba nokukakamira zopempherazi akati kuli prophet wakuti kupita ndikaoneke and then nazava kuti kulizama Chinese scholarship nazava nga-apply anazantenga MBBS Bachelor of Surgery Bachelor of Medicine komano inali nokuti pure English ndebanalibepo ujedidiah yose support inali yose pure Chinese inali pure English ndebanalibepo pajayo wajamafuna kuti munthu kuti akaphunzire Chinese yes kena akakapitirize sure so basi ndinapitaso kwatsogolera ake ananditana ku church kwawo nditana kusongolo atsogolera ozwika ndithu mneneri ozwika kwambiri kuti iwe usadandaule mulungu afuna ndikutumize ku China kuti ukapitirize maphunziro ako ndipita ku China haleluya amene manja yes basi the next day kwamba kufusafusano napanga namaliza ma application aja basi anazangosiya kundiyankha fo nthawi chaita kwana kuti visa so titapanga kale za visa anangosiya kundiyankha fo tsogolera zakhala sobwanji sogolere kuti zili banje kwenekwene basi kusiya choncho kera kanazauza kuti ndikozapanga apply ndechimene chibanjirikano sopano mati kuti akosomene ngapanga apply amanditenga koma nondithandiza amaso now zati abino Catholic University zina koma kuti ndipite palibe nazawo zaso nakabe zaso chaka chinacho akuti napangira apply kumagu ananditenga magu kukauza atilipira ine konzekana
siku lopita lija unuza kuti banjudikireka ichaka chamapa ndinalembera email register kwauza kuti ndizabwera chaka chamawa chaka chinacho anangosiyaso kuti akafu. Every door is closing on this guy's face. Koma pali nthawi ina yake imene chitseko chikutsekuka ndipo tikufuna kuti tikaboleze pamenepo tisanafike nyimbo number 2. Nyimbo number 2 ikhale kuti I'll find you. Yeah, Lecrae, I'll find you. Nyimbo yachiwiri program lero ya Cruise 5 kucheza ndi Protasio, Kaluwa, Jedidiah. Uli ndi utumiki wapadera umene tikhoza kucha utumiki chifukwa sali amene akuchita tinamva kuti umatenga ana osiyanasiyana kumapatsa chisamaliro. Ndinangofuna ndidziwe kuti kuchokera ku background ngati imeneyi zinatheka bwanji kuti ufike poti uli ndi kuthekera koma khandi anthu ngati amenewa. Turning point inabwera patipo. Lero kuti kwambira chimene zanuza mayaja kwa ino lali kusinkhazika kuti kodi ndingazathandize bwanji anthu amene akulusa nyimbo zimene ndikulusama. Leso kwina nkulangana zabwera kuzanduza kuti ukwazi anthu achati nkaenda nako chwavacha anamanga wina anapha munthu wina anaterenda anamanga ali ku ndende nopanopa. Ndi pamene zinazandipasa maganizano kuti I think because kwamba ukapita kaye kundende maka bendera kaya nyamata inalo kundende kuti pali chembekezo ngati mungana ndipasene chembekezo kuzera kwa munthu oti sinimamuziwa nawonso akhoza kupeza chembekezo ndinamba kupita ndi kundende kumaula kuti pano kumaula amati abusa kumaula kumaula kuti mthambira matiziwa yes then mapeza kuti kupita kumaula kenaka pana za fika nthena kuti namba somathamanga nawo ndi anthu ena anyamata kana mapanga zomayenda mmasukulu kumapanga motivation speech koma chimene chimandipereka chonena kuti ndinali ndi ma admission rate ambiri koma pabepo kumene mapita yes then mato ndikalimbikisa anthu ena ndikalimbikisa zabosa ndikalimbikisa chani exactly so base takandilimbikisa kuti akhoza kumapanga study online kati madiploma nake macertificate ake online uzizipanga improve uchera ndabasi namba mapanga za mental health kusatira za mental health kuti kodi career talks aja motivation speeches aja kumaonera chanchani kuti mwina ndizathandiza ena ake. So until this other day nazapita ku na Mitete secondary then pamene maheda amazambuza unena kuti zose zimupanga zili bwino koma what if mutaganiza kuti muna Mungu panga support mwana mmozi mumutenge pana mmoziyo kuti muyambe kumuthandiza iyeyo kuti imene yende impact yeneni yokhazikika zani za motivation speeches mubwera anthu amayiwala. So tinazapeza kuti panali mwana mmozi wa form 1 term 1 onena kuti bambo akatana msiya mbuyo mu kana kana zali pempoti tambe kumuthandiza ndamene naambirira ndamene manena kuti first born mwana oyamba kutenga step yoti kupatula kubango ucheza ndi anthu kuwalangiza kuwatutura koma na papa nditenge mwana uyakhale responsible koma chipene sina nene chonena kuti nthawi imeneyo ndakwa tonight tasiyana kuvuka chozopempherazi kupeza kuti sikuse kukanika temapoka na kwambiri ndesukana zango luza kunena kuti indizimene mwayambaza achimwene zuwa lisalowe pakhomo panopa ndende ndapeza kuti I was homeless ndimakhala kwa chinsapo musaluni kuna make nthawi seni mapangazi makhala mwa chinsalo mapanga tsitsi kapena mapota anthu tsitsi kapena atakachokachoka makalo kugonamo ndeke nakano anazanditengano abusa ansangena ake ndikukanisiya kunyumba kwawo kukwera kauzanchosaso kunyumba kwawo kujaso tukukapeza kuti anazandipeza kuti andikapena kana mali nazambo bempherano kuti ambuye ndingopeza nyumba yalendi sinuka ndamazichokera kutiko koma ndipeze nyumba yalendi so ndipakana zandipasa no nyumba imene ndimene mukhala anaina kuntunda you have maintained that house pakana panopo kuti basi imandikumbusa bekumene ndinachokera. So yes, I now started with her panopa. She's in 4th year yeah kwambira form 1 wakhala kumpanga support. Yes, that's almost 8 years you've done. Yes koma anabweza chaka chimozi ndinayi that's 9 years. 9 years yeah. So kwambira bible pano pamene nazaona kuti now people started getting interested to know what I do. Ndiza ku prison izo anthu amapeza kuti atitumizira soko zimakhala choncho. The number kept on increasing anawo then asabwesa kuzanduza issue ya mwana kuna kwake. So I decided to be part of my organization oti akupanga so zana zomwezo kuti ndikuzire zinaziwiri zitatu ndipamene ndinazamba nokuma kunali maestros nazajoina kuti naiso ndiziphunzirapo ziwiri zitatu then pakhaso pa organization ena kutika kanazavaso kuti ndamba zama COVID atabera nazaganiza kuti ndiyambe kufikira no azathu amunsewu kuti naneso tinali ngati iwo akuprison aja anateresa kupita ku prison then ndiyambe so kufikira namunsewu. So when I started doing that ndipamene I met my biological sister for the first time. For the very first time. Unalili nchema wako amesoka muzima sindinkamuziwa sina mukatatu tipo atatu kana kankoza zindikira kuti tipo 5
kana kakuza zikati atiripo 6 2021 so basi ali history yoti city maiziwa kuti kodi kuchitika machitika chani kwenikweni so basi ndamuzika kuti naiso amachidwa kuti anti kwa anditi anantauni muja mblanda muja anti tikane kwa anti so when we met we were like I think it was a tinafanga zofana so I asked her if I could be coming to our office kuti ndiza phuzira kozwiri usanadzizo ndi bala kwa imene nditazindikirana kuti ndi bala wake unodziwa muna dziwa bwanji my brother anazapita kuzomba kuja ndokuna anazauzidwa nayoda brother kuti molele ma sisters ami sinake ndwako kuti zake ndwako kuti so kumudzi kwanu kumudzi kweneko ndarabela anazaruza ndakumudzi abazozo then bamene lana zatuza anakumudzi abazozo vili anakanena ari kumudzi kuti ndi anaso ndipamene tamba kugwirira ntchito limodzi nekumaphunzira kwa iyeyo amantenga ndekuti thazi na usiku kuti tinaziwa naso ndi maloya angapo chifukwa cha iyeyo apolisiwa chifukwa cha iyeyo zinthu zambiri panopa ndimayamikira kuti anakupanga build ndiye kuzotidzipa makachonchichonchi so cheni chimene umapanga ndi chani chifukwa pali anthu ena amanena kuti ayi ife timatenga ana amasiye timakhala nawo pali ena amatenga ma street kids amakhala nawo ena akuthandiza nkhalamba ena iwe chanje imene umachita ndi chani mbuya pano maphatikiza zinthu zambiri ana amasiye ana anzathu amunsewa azigogo anthu akundendewa koma nazaona kuti zimachuluka zochita so nazangoti let me just focus on ana whether ndamasiye ndokuti akusola chabe chisamaliro ndema nkhala ana simatenga kuti kodi uyipa mbako osenanga alipo ana ambiri somana semaziwaso kuti ena wamuna semaziwaso kuti mambali kuti kokwenekwe ngati amene manena oyambirira ndazi wanu chaka chatha kuti abambo alipo eta ali pena pake so amene ali kule ndema nkhala chioneka kuti basi mwana akapezeka kuti akusola chisamaliro ndapita ku social welfare office kuja mena maniphunzira sister wanga muchapeta mapangira tikafotokoza kulipana kwa kuti nethazi mapangalifa kuma homes nthawi zina ndekuti timaona kuti tikafike kwawo kuja athandize tingamathandize banje pamene pajapa ndimazaona kuti ena akapita secondary kodi ndizitani nawo koda amene akupezeka kuti kwawo siko kupezekera tu wande ndizitani nawo koda amene ndikwasamalira amene namba kale kwasamalira ndizitani nawo kwenikweni ndi pamene nazamba kupeza njira nayo kuti okay ndikazasiya nyumba imene kakhala kukambirereja kuti ana amene akusowera tu kokhala ndizingolipira azikhala amene ndizilipira rent imene pomwe azipita ku school kwa anazala mazazanyamata kuti nde asikana ndizikasiya kuti yes koma anthu wandiwoti sikuti ndipachibale kwenikweni sipachibale sizuluka kwa ndasiye mwali anu ndi pamene ndinaza kaniza kuti ndipeze nyumba ina ndinaza kambadala ndodanga amene amandithandiza so kwambiri zanas naza kambadala ndodanga kuti ndifuna nyumba koma nosati yoti ine ndizingokhala maso kuzebwerana osiyana so akasekera maskulu muja nde amabwera nokuti kwawo akanyala kuti kwawo so tili kuno ndikuchani ndi nyumba yako ndi nyumba ya lendi ufati kumpanda kuli nyumba zingapo nyumba zapiti ndikuchani tili kuno ndi nyumba ya lendi koma ene akuti ana akakhala akasekera amaza khala noko ngati kwawo moti pala ana ena amene amati akati kupita kwathu amanena kunoko palibenso zoti amwene holiday yokha ndikakhalako nthawi zina amatha aloleza kuti apite kumuzi kwawo nthawi zina zimazavuta kuti atomizambo wina ngati chaka chatha atomisaina kumuzi kwawo kapeza kuti wabwerako ni mimba awiri akapezeka kuti abwerako ni mimba ndezimavuta kuti timaona kuti kodi kumuzi tukwatumiza kuti zikaenda bwanji koma akamanena kuti ambire kwawo umanena kuti kunoko so ino ndi nyumba imene maikako ana koma ngoti ana 40 dzina koma ndi ndathaula kuno ndito akabako ndi mimba ndoti amene ndakula kuno my ages ake ali marenji the youngest is 5 the oldest is 24 okay so ndathaula achulukira ndi magulu ato ene baba 15 and 14 ma teenagers choncho okay so kuno kuli ana nyumba inanso kuliongo kuno kuliso ana koma so namva zoti ku planta yaso muni nyumba wena yes planta yaso koma planta kwambiri timapeza kuti mathanthaizi nakungwasiya ma cell phones azathuka kutengera kuti makese zambira ku planta amakhala sensitive my issues akamakhala complicated dependa kuti amapanga involve anthu ena kuti ama office akuluwa nde ana ajaso amasakidwa ifeso tipatha kumasakidwa so zinthu zake zimachitika choncho titere tisanguke yayi titere ndijire nyumba number 3 kena kuti tambasule nkhani imene ifana kuti
Abisara chinthu chachikulu kwambiri. Nyimbo number 3 ika nyimbo yanji. Nyimbo number 3 kale he's still moving by William McDowell. William McDowell he's still moving. Matenga ana amene makhala ma street. Nkuma wasamalira kuwapatsa chisamaliro chapa khomo. Wathandiza kupita kusukulu ndi zina zotero. Wapezamo chiyani muntchito imeneyi, watulukiramo chiyani chifukwa nkhani imene imakhala yovuta kwambiri. Timamva zambiri za ana amene acha. Ena amatana amene acha ndi wovuta, ndi zikawenga, amene akuthyola nyumbazi. Ena amati ana amene acha amavuta ola apolisi ola ogwire amatuluka. Ena amati ipo makhala amagwirizana ndi apolisi. There are so many things that are said. Chiyambirira chimene mazatena kunena kuti kwambiri kwa ana munsewu timanena kuti ana achapirira amasiye koma mukazafufuza muzazindikira kuti muna 95% ana amene achawo makolo onse alipo. Onse bambo ndi mayi amakhala ali moyo kwina kwake. Ali moyo kwina kwake. Iwacha kumakhala ma street. Iwacha kumakhala munsewu. Yofika wali mwana makolo ana mwalira. Nthawi zambiri kuti anthu amaona ngati makolo ana mwalira ana achapa baya makolo ana mwalira koma kuti ufufuze ukampeza kuti kwawoko ali napo. Koma kwawoko bambo palibe mayi amene alipo ndoti anasiyana. Vuto ali kuli makhala meneko. Ana ambiri ndionera kuti bambo ndi mayi banja linatha anasiyana. Ndinaza kumalapo ndi mwana asikuina ku Victoria Avenue Blantyre kunduza kuti angole nifamu kuti thandiza nzangu apha bambo anga basi. Ndezi bakhala kuyo umene uchawo ndi umene amapezeka kuti mazaona kuti amazaonesera pa anthu akamala kumana nawo. Munthu wakozekera pa bambo ake sangaopeso moyo wa munthu. Chifukwa inenso ndadusa zomwe izo tili ku school even ku secondary azanga mazowa nikaenda ndi ma surgical blades m'manja kuti munthu akandiputa ndoti mamucheka zipakhala zinthu ngati zimene zozo. Koma sumakhala kuti ufuna upange zimene zozo. Koma nyengo zimene moyo wakukhwimitsa kwambiri kuti sumamvaso chisoni china chake kuti munthu kama upanga zinake mangona kuti wini ngombwezera anthu pombali. So chinanso chimazakhala chovuta nchonena kuti kwambiri ma push factors muna nkhaza zimene akukumana nazo pakhomo. Ena nthawi zina mapezeka kuti mwina ndi anthu amene akuti azibambo amene ma stepfathers muna afana kugone nawo. Ndipakukhala ma issues ngati amene achawo. Koma paliso ma issues ena amapezeka kuti ma push factors onena kuti nthawi zina ndawano mjaso kuna anthu ena amadyerera somaso pa ana omwe. What do you mean? Alipo anthu ama-business akuluakulu even anzathu achimwenyewo alipo ambirimbiri amene apezeka kuti usiku akutenda nato ti anati chaukatenga kamwana kazaka 12 kamwana kazaka 13 kamwana kazaka 14 akupita nako pena pake pazijoyi ndikukabwera nako. So zinaso zimakhala zimene zichazi ana street achi ana munsewu achi mabwana akuluakulu amakacheza nawo mapadera so mapadera komanso sokhawo paliso anzathu so nthawi zinaso ambaliza chitetezo chiso nawo so amatenga pezeka kuti akudyera somaso pana omwe ukapeza mpumulo ndithu ndikumpasa 1000 mwana wa 1.5 ndikuti athana nthawi imeneyo. Ndezimene zijazi nthawi zina ukamathandiza nacho amapezeka kuti amene akususana nawo ndi ambali zosiyana-siyana. Si ana okhaja so komanso anthu enaso akuluakulu amene akudyerera naso pana omwe acha. Utanthauza kuti ntchito yowachotsa ana aja ma street sikuti tikungolimbana ndi ana okhawa kuti tachotse yayi. Si ana okhawa. Paliso anthu ena ake amene amapindula ndi ukhawa amapindula so ana aja akamapezeka memcha. Pali ana ena samatungidwa so ndi anthu akuluakulu. Mwana wina aliyese ineyo kukhala mse wenthameti nali mse. Umakhala ndi leader pena pake amene makampasa. Mukhoza kuba munthu kumbera 5000 yako ikakhala mwina 300 kwacha amenepo. Bwa chimachika ncha? Bwana wanuja ndi amene amagawa. Zambiri zimapita kwa bwana wanuja. Ndikuti zinazo zipakhala kuti bwana amakhala kuti nayenso ndi wa mu street so naye. Ena amakhala mavenda omwe aja, ena amakhala kuti ndi ma minibus omwe aja, ena amakhala omwewo amene timaona kuti angokhazikika ndawoni paibepo chimene akuchita koma life ikuyenda bwinobwino aja. Amakhona ali nditi anyamata awo. Migodi yawo ndithu mmene manyamata awo amene amapita kukagwira ntchito zawo. Ndeti pakhala kulimbana ndi anthu ambiri ndi ntchito yokuti umakhala pa chiopsezo siku lina lililonse. Ukamayenda even town muja umayenda uli cheru kuti leroli kuti uchakufuna kuti sokonezera mkodo changa amene. Afuna sio tsana ma street umapitisa ku school yanja ndawo ngati timudyera kuti. Ndeba ligulu ina amayiwa kuti ndi ndaba. Akamandona amati ndi ndaba. Sinanga anawa. Somehow mapezeka ana just ndanze because ambiri pano bali ma national secondary schools. The nthawi ngati noise mapezana ndiko nthawi hodi omwezeka achokera ma national secondary schools osiyana-siyana. Mbangano zona ngati munthu ali ndama amalipirira ana osiyaje ndikuti chithumba pena pake. Chithumba pena. Ndikuti mulondole tikaone pamene amagona kapena kumene amapita ndoti kwina kwake tikapeza kuti tikapeza ndama pena pake. Zimavuta so zina ndi zimene zonso. Ena yesalabo kondiba ndithu okufuna usukulira okoko. Kukuta? Kufuna kondiba ndithu. Why? Chifukwa choti basi amabona ngati ndi ndama. Koma mina uli nazo. Ase ana 75 kuma
uli chithumba tu basi zimachitika chonja amathana kukuimbira anthu ena phone thana kana kalandira kuti kakumanisha kubypass ya ndifuna tikambiyane zanazi saka fete makhaba pressure kuti tiasapange support anawe ndiko ngofuza kuti kuli mwana kuno basi ndipita ndikathandiza amadadi nati kambirana kuti ndizipanga support zimene mapangasa kupita umene kuti akaona kuti program ya center kuti ayi uzulowera cha kubypass ukuku uzititsatira cha kumeneko bana zana da kumene zulowelako sizikuenda ndinayo zanza kainaka ku police kuti zinthu zake zikuenda chonchi akuti ayi usapiteko ndikuti wauze kuti tikakomane ku police atolota auza apolisiwa apolisi senaso tinagula kale subwerera so ku Blantyre iwe tithana nawe konko zina zimene zimachitika ndi zimene zonse kupatula chiopsezo chimene ukunenachi nanga kwa anawa chifukwa choti be njati manene amucha kuti anthu amakhulupirira zambiri za makamaka ana amene amakhala ma street amaoneka kuti ndi ana olimba mtima kwambiri andi imene kunene amakhala akhoza chita china chilichonse andiwewe umaona kuti umakalowa kupene koko ukapeka kumodzi bwera naye komabe kuti munthu afike poti wasinthiratu kuti wamba kukhulupirira kuti akhoza umakhala ngati munthu pakhomo ndi process yayitali ndiye muzaka zoyambirira zinthu zoti kamakhabe kuti kantima kachinyamanyama kadakalipo kuti sana amakhapo amavuta bena iwe experience yako yakhala yotani imakhalapo fena amakuza kuti muna tikakhaga tituye tikatangozisiya nkhani zokubayibazi kwezeka kuti wina adumha mipanda akaba kwina kwake zinthu aswanya windo kwina kwake ndoti makhawa kulipira milandu kuti asintha banke cover uyu umthandize kuti ndinazabona kuti kuwasiyanisa nyumba kuna kona yakuti amene akuvuta kwambiri azikhala makoto kwawo koma amene afika kuti panomo kuti ali nomo ndenda amene unatha kumakhala ndi kumalokoti kuli anthu osiyana-siyana kuti anthu asamachite kudandaula kuti zikutere so zimakhabe mavuto ambiri ndithu ena apezeka kuti mwina akaba zina kuna kwake ena akuba ku skulu kumene umva kuti mwana wanu kunokwala kumilandu waba wakhala kuba zinzake ena amakaopseza zinzawo kumene zinachitikapo mnezi kuti ndachoka kudongo kuno mwana mosi ngubauza zake simugona ndikubaya usiku anyumba yemo phone ali kuona aneba kuti anano akanika kugona walusa kuloko wauza nzawo chakuti si ena almost amatha kukuza kona kuti tithana na then ndinchire kuti pena umakhabe kuti ina bali basa umakhabe kuti uli ngati pachiopsezo ete koma ndiyo ine ndi madaliso wake koma ndiyo kuti iweyo anakuopsezako anako omwe wewe kukuopseza kambiri anako omwe watola omwe kambiri pale nthawi zinamo bezeka kuti ukamaenda even Blantyre town muchawezeka kuti ana omwe aja kuti udero kwajesa amatha kukuza kuti wala ngati kuti jesa ndekwana ngati sitingakubana ndimako ngati nazapangirapo birthday party nthawi nake ku Blantyre kucha ndikuti usambeni kuti tikubaya lero iwe maona ngati kuti ukamati jesa ndesi tingakubana ndi bahasa fajani then nazana mzira kuti naendera phone zanga nakoti batikabwera then nanamzira kuti nzanga ine nsirekani ndibamene no ndinazango pamala kuti anakafamba munthu chakukwacha uko atachoka pa iweyo atachoka pa ine so ndi chiopsezo chimakhapo mbali zonse sizoti ife tikatenga ndekuti amakhala kuti basi ndekuti ali nomo pali nthawi zina zimene kumapezeka kuti ana amene agwidwa mwina mu street mucha amatichani campaign yochotsa ana ma street clean up exercise awapanga round up akasiya kumene kucha inu mautenga ngati amene umalandira bwanji ife timanena kuti imene jasi zinthu zolondola ndipo ndimathokoza kuti pale anzathu akileya akhala kumenyera ufulu wa anthu ngati amene achawa kwa nthawi itali ndipo khozi kukatenga muja makatenga chabwino mwana wina chabwino akhoza kutumidwa ochokera kwawo ali osasamba wakayenda mtown inu mampoti mamona kuti ndi osasamba ndotuwa mamutenga mati ndi street kid yet asali street kid mamanga munthu mulandu palibe chifukwa choti chabe ndosauka ndepali ena samatengedwa imene jaso simakhala solution khozi atenga akasiya ku polisi kucha then what court simalola kuti mwana wa zaka under 18 ndekuti apite mumpirisa kuti kumaula atuluka abwereraso munsewu mucha koma ndimanena kuti it's a matter of dealing with the root cause ya zimene zichazi kumene kuli mmakomo vuto limachokerabe mmakomo cause mwana wanomo sangangochoka kwawo kuti kwanomo sangangochoka kunyumba kuti basi ndapita ndizikakhala munsewu koma tikapita tikafufuza mmakomo mucha umakapeza kuti chimene chinavuta ndi ichi ndebwana ikuti timuthandize bwanji pamene papo ndi pamene pamakhala solution pali vuto lalikulu kwambiri makamaka ku Blantyre sikuti tasiya malo komabe ku Blantyre ndi kumene vuto pamene lakula kwambiri limene kuoneka kuti ana amene timati ma street kids muli ndi zizunguzana zimene magwitsa ntchito koma ana amene amakhala ma street akuoneka kuti they are taking over
site ija afika kwanena kuti akumapanga zifwamba zikulu akumabera anthu masana anthu akuyenda anditi umakhati kuona anthu akuluakulu samalani kunja kuno siku libwino andizioneka ngati kuti from where I'm standing palibe solution ina iliyonse chifukwa apolisiwo akumangopita kuti angopanga kena kusabwereranso akatere angopanga tingathalena bwanji vuto limene licha solution imene yoti ilipo ife mbuyo mwatili ana tikamapita mumsonga makauzana kuti tikamanga makolo anu the kholo lonse limakhaso ndi mantha amakukwapulani mukapezeka kuti mwapita kunsewu kuja kuti niyo muzikhala pakhomo muzatimangisa 1 2 ndimanena kuti vuto lalikulu limachokera kwa azibambo chifukwa azibambo they are not there is a lack of father figures makomo pala azibambo kuti anangobereka ana basi ndikungowasiya kumakapanga zinthu zawo anaja kusamalidwa nzimayi aone zophika nzimayi aone zopita ku business nzimayi aone zopita kuti mwana uja sangakhazikike pakhomo chifukwa choti munthu wene akuti amusule mwanayi kuti azakhale mwana ologosoka palibepo chinanso chimene chimavuta ndama organization tindi vuto mwana wamangidwa timangopita ku polisi kuja ndikukamba kulimbana ndi apolisi mwana sapenera akhale kunoko mtuluse simunafufuzenso ndikome kuti kodi mwanayi anapanga milandu yake yotani kwenikweni komanso ata kuti mwamutulutsa mwanayo kuti what will life be after that ino mangomera kuti mungomutulutsa haufumu mulembe chinthu chakuti talero tamanga rescue ana mwakuti pamakasi yakuti loera kuti kwanawo moyo ukhala utani pameneponso timalakwera apolisi chifukwa apolisi mbali yawo amapanga kuti awanisise kuti awo timene muli ni mblanta ablanta apolisi ndimayamikira kwambiri kuti asouth lunzu polisi ndimayamikira kwambiri even awosi awo amakhala kuthamangathamanga kuyesesa kuti kuli kulimbisa kugwira ntchito tamandika kwambiri koma chifukwa chonena kuti amaorganization ife timapita akona kuti ndufulu wa mwanayi kuti umukumphera mwana ufulu koma iye akuphera ufulu nzake ife tikuna kuti tikumphera ufulu timutulutsa amene mjamu sitikaonanso kuti kwawo ndikutiko panali kamwana kenakake mwachisanzo chabe kakulimbi tena zapita kukafusa kenaka kuti ayayi amachokera mbagwepo ndendadamisala mtuluse ndikafika kaye kubagwepo nakapeza abambo alikonko abambo ake nina abambo ake amwana ine alikonko mwana banje simunakamona akudanda pabe pamene wakamona akuti andi zake zimenezo zopakhomo pano pali lamulo mwana zaka 14 mumve zinana ndi ankhabamba pamene pakhomo pano pali lamulo wina yesamagazisakira zakudya yekha ngati sapeza zakudya sadya ndi mwana uja amangopita mashopa amabulundi nyamula chimene wapeza yeah ulendo abamboso ndio saka zawo ndio abambo iniyo makasaka aine selimasaka ndi majazi zimene asaka ananga woyenera kusamalira ana ndamene akusamalidwa ndi mwana wa zaka 14 kuti tanati meri japo kuti uime nalo kuti ubandule limene yalo kuthana nalo basi wala kuitsa timene ngati chata mblanta ati ndi solution na kuti timaumbirira limene yalo kuti apa nedi tethetsa loseti basi koma ndi solution koma anaja kuti mzacheza nawo muzamva kuti kuli anthu amene amatuma anaja samafuna kupanga zimene zichazi koma chifukwa chonena kuti akatumidwa amauzidwa kuti ngati simupanga zimene zichazi tithana ndinu anona karungone zimene zifoti iona khako mu stream kuti samaone ndi kabiso kena kale even ichino just amakhota kufuta ale aphena amati akaona kamwana kamumseuka chete kandi ndi mwana nzake moyamba kumweruza kuti ayi mwana uyu ndihule koma simupesa kuti mwana nzake anabwera bwanji azilonda amashopu akugawa mbewu zambiri mtauni makonjezeraso chiwerengero cha ana mtauni koma zimene zasitiyanga sitimafusaso kuti abamba kamanayi pa game ba mupire game ya kublanta mbwele game yako no mupesa ti ana tati ngono tikungosu yendedwa chani muzafusa bambo ale kuti kosako zivika chifukwa ndazilonda mwaje timasunga mapala voto ndi akhalana tichire nyimbo number 4 ifo mafusa amene akufusidwa pano ngono limba yankho ake ali patali kwambiri komabe tiyesetsa kuyankha kwa mafusa amene tingathe kuyankhawo kena kuti malize kujeza ndi mlendo wathu walero program ya Cruise 5 Protasio Kaluwa Jedidiah nyimbo number 4 ikhale what a beautiful name mukonda za mulungu wambiri ayi fe ndopemphera mulungu amatisunga ari ndinusa abusa so onde na abusa wana mango laliye kundenda amachiwa kuti abusa munse amachiwa kuti abusa makwalala monse amachiwa kuti abusa basi tinangokometesa kuti ndifa abusa tikeza ndi abusa Protasio Kaluwa Jedidiah program ya Cruise 5 what a beautiful name it is kuimba kwa Hillsong yeah tikujeza ndi Protasio Kaluwa Jedidiah amene ali ndi utumiki otenga ana amene akuvutika ana amene ali ma street ana amene makolo awo sakuti ali kuti amatenga ana amenewa kumawathandiza kuwalipirira mafizi kuwapatsa khomo loti azikhalako
ena sawatenga amango alondoloza kuti kodi uyu zikuyenda bwanji tangotipatsani chithunzi cha ana amene muli nawo kuti kodi amene ali m'masukulu ndi ati ndipo masukulu ake ali motani. Ali masukulu osiyana-siyana. Pano ndi ndana ena pachipasula, pali ena ali kubwayira, ndi ndana ena ali patsabango, ndi ndana ena ali pafozi, ndi ndana ena kulikuni boys, ndi ndana ena ku Mzuzu Gava, ndi wina ku Providence, ndi wina ku masukulu enaso ku Poto kuchiwavi, ndi masukulu ndithu osiyana-siyana. Makhozedwe awo amakhala otani? Ana anga makhoza. Eti? Andi panthu amalanga tunaya kuti ana wanje ndimangotengera kuti basi poti ndiwanzeru kena kati mtenga ana anga makhoza. Eti? Kwambiri. And that points me to a point yonena kuti munthu nzeru zimangokwililika ndi kauchigawenga kamaoneka kacha. Zinzeru za haive maonekedwe amasinthana maonekedwe. Akasamba amasinthana. Ungosamba katatu kuona kuti ka munthu kacha. Mwana before and after umadaba kuti kodi mwana weso. Ndemwe ucha. Work hustle mazifusa kuti kodi transformation wasinthatu munthu. Pompano. Kungompatsa chisamaliro chofunika. Ndio wina aliyesa ndikuthekerana na watu wina aliyesa. Amakonda kwambiri kukhala number 1. Ndabanga kuti hayi mina timapokomeza poti mina ati pa social media anthu aona koma manya kuti muendele masukulu mukafuse kuti kuchibere mwansisa njena kuti kwapasa chisamaliro chenicheni chimene amayenera kulandira bakhomo ngati mwana wa nomkaka khala visiting day timapita kakutalika mandundu aje kandi kunzuzu kandi kuti kandi ku southern region timapita kaendera sundo asaone kunena kuti anzanga akwawo abwera ineyo pande pamene wabwera ndeni maona kuti zimene zijazi zimapasa chilimbikiso kuti azilimbikika pale ana amene ali ku primary alipo sena ku primary ku university alipo 4 alipo 4 awira amaliza nursing ndota sala 4 oho mani ndizifunsa kuti alipo ena amene anamalizako alipo ndotana anamaliza wina anali ku Malawi College of Health Sciences anamaliza nursing so mukati mukuwasamalira amene weniweni mapatsa chisamaliro chotani mapatsa zinthu zotani imene imakhalira banja linalibe lonse kuti china chonse chimene kandi za ku school kandi pocket money kandi groceries zinthu zatha amayimba phone ndimapasa mayonena kuti akhoza kupita kwa head ukauza kuti mwauze madala kuti zinthu zatha pali tinaso kuti vena primary amatha kuimba kuti ati mapopi kandi za mayeso kandi mayeso chabe apa school ko kufunika chabe kayo yachitukuko timapanga zinthu thandizo lothandizira ngati amenewa ochuluka chotere mmalipeza kuti ndichifaka anthu ati muli mchithumba anthu amaona choncho chifukwa chokuti mwina kwa ine ndimapanga zinthu zimosiyana ndi ena enese makhupira kuti mwina anandizaika pena pake kuti nditumizirene ndalama ndiziyana oterewo amaona ngati zimasokoneza ana ati amaoneka ngati ndikupopolisirapo ndalama koma what I did was kuti apart from kuti kupanga volunteer ndi ma organization esiyana-siyana timapanga so collaborate na organization asiyana-siyana pali ngati ena Matebi Child Foundation ndekuti iwo amapanga mbali za fees amapanga mbali zowasamalira pali ana ena anasankhana ena amene amapanga iwo mbali za fees ndi anthu timasonkherana ndithu magulu mu WhatsApp ngusonkherana ndithu kenaka timapanga kava mbali ina inenso timapanga kava mbali ina again ndinapeza zikandivutisa kwambiri ndimapitano kwa anthu amene ndikwaziwa ngati ndakuzwani kenaka ndipita pakuti pandivuta mundithandize ndi amathandiza palena amangobwera kungoti inete mwino inifana ndikupirire mwana mmozi ndenso komanso ndimayamikiraso ku chechi kwathu ndi anthu amene amandithandiza mosiyana-siyana kwambiri sizimafunikaso kuti ndipita amango andifunsa kuti pano chikufunika ndithandiza nandichani ndi amapeza kuti andithandiza pa kacha ena ndadzava zonena kuti munandi andalama kuchokera ku Airtel pa initiative yawo ya zilimwaife 3 million kwacha anakupatsani kuti ndi yachani amapanga recognize chani weniweni ntchito imakamene magwira makamaka ndi ana amunsewu komanso ana ena also achabe amene timathandizira nde panali ana munsewu panali ana ena kuti natenga kale kuti amasowekerabe kuti nkhani za mafizi zimene mwaonera namba ende yaikulu ambiriso ali ku secondary zimakhala zovuta ndithu kuti ukwanise mafizi anthu onsewo nde chithandizo chinandithandizira ndithu kuti tikwanise kulipirapo mafizi plusinso nyumba kuti zipezeka kuti tapanganso nyumba zikaonjezera nyumbazi inali thandizo lake pomwe anthu ena amadzudzula anthu ngati inu oti mukumathandiza magawo ngati amenewa kuti mwina ndi amene mukulimbikitsa kuti anthu ena asamakhale ndi udindo osamalira ana awo mwanena kale kuti alipo azibambo ena amene I think ena samadziwa ndi kuti Protasio alipo adzanditengera alipo ambiri alipo ena amachita kuwuzira anthu kuti chaka chakuti icho muzanditengera mwana wanga
zimatero ndithu koma panopa ndikupanga ndi Ministry of Education kuti mapanga soka kuti ndi anzathu Ministry of Education takha ndithu akhala kundilangiza kuna kuti pazitha kuzikhala zinthu zina zake zoti ndizasira makolo azipanga ndeba ana waso ndimafusa so ngati pali kholo ndimalifusa kuti kodi inoyo mbali yanu muzikwanisa chani pana kwenu fizi tukulipira koma iniyo mutengeko so mbali yomapanga china chake fuka pa mawa sinifahamu zangu tuke kuti mwana ndo wanga mwana yakona kuti babe bothandizo mene mumampasa ndezi machitika to alipo so ina kuti ndaulesi kwambiri ndeti mawoza so kuti ngati mukapitiza ulesi mwana wanu tikusirani ngati simufuna mzipangapo kena kali senza kuti anawo kuti mango watenga kutenga udindo wonse maisisa kuti azilumikizana beni makolo and makolo ajama tantuli mwana wathu akusama twende akuti alipa kuti pakuti ikakwana nthawi kuti akusikuja timanena kuti zimene munalonjeza kuti muzikwanisaso muyenera muzipanga zitizo koma alipo ena kuti sangakwanisira tundeti mamesese koma ndimakhuzika ndi ngati pali kholo lina lake nthawi zonse limapezeka kuti kakha nthawi kuti kusukulu amakazinga thumba lachimanga thumba hapo zikati thumba kandika 50 kandika 25 kgs kandika 20 kgs atumiza kuti ayi chichi mwathandizirana akamapita ku masukulu agawane kambale ndo maona kuti ane ndi chidwi that's what you can do that's what you can manage kwa pamene amakusira tuchita chili chonse ndabeti pauza all even what you all 5000 akozokwanitsa koma akuza kunena kuti yachi tukuko mwemwe 2000 akuza kunena kuti ayi 2000 yachi tukuko alipo sotero koma pano ndinaphuzira kunena kuti izizi ayi chifuka malamulo amalesa kupanga muli babanja ayi mudza kwatira mwina fando ganiza kuti mayo ndadzali oza kufika kuti anathu ndale ungofika kale wapeza kalano kamba kaperi kwadi baba tuonjezeresa watu kama level ndi pamene mamba uganza ma decisions akwa masintha suma pakaso ma decisions zimene mapangira ulibe yana pano pandeni pamaona kuti ndikapanga ma decision wandiziganisira kuti kodana munthu apena kubwera azasamalira kapena ayi. Are you happy with what you're doing? Very happy. Eti kwambiri modi umalipikitsika mutima kuti izizi ukhozochita ndithu kwa zaka zingapo mpaka nasi kupenda zachoke pasiko la paseta no takutero Protasio mlendo watu mprogramu ya Cruise 5 timalize majeza atu ndi Protasio. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. All right. But first I want you to tell us your full name. What is your full name? Protasio Jedidiah. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Kwambiri. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? So many times. Have you gotten any surgeries? 15 plus. Have you ever been hospitalized? So many times. Have you ever donated blood? No. Do you know your blood group? Yeah. Have you ever smoked weed? Well, once. Once. Yes. Would you smoke weed again? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? So many times. Have you had a crush on someone? Yes. I think it's a great minute. You forgot when is growing up. Uli ndi anthu kuplanta ndi kulilongwe koma panopata kupeza kuno kulilongwe. Yeah. So tikupita uku. Wikira yose kuna makama siku atatu kuna makama siku. Yeah. Ukaone komezi kuendera uku. Kena ukaone komezi kuendera. Ababa ndavazonera kuti uthamangira kupita ku planta. Mazo ano akuti participate ku planta. Kuti chani ku planta? Tikaone sana mbumba inaso kupezeka kuti kwachitika zina kuti mwana wangu sowa ndi tikafufuze so khadi menene. Zimachitika zimenezi? Zimachitika so kwambiri. Mwana wasowa kuno. Mwana wasowa kuno. Tabwera ndicho ndimuzathandize kumusaka. Ndewe mukasakayo ana so chaka chathandina kampeza so na thandiza kuthanzidwa nda polisi ndakampeza kunkhata be. Nitsikana nyamata? Nitsikana. Adathawa munadapita kubanja lamene. Banja lokakamiza. Ndimapha banja ngokakamiza akuti azipita koma mene maamuna manenera mwana wazaka kuti ochepera 18 sangapita kubanja. So here she's less than 18. She's 16. Waso kachiwiri. Waso kachiwiri. Ndemu upita kumene kuti mukasake. Upita so kumene kuti kalongosole zimene. Ndikupatseni mpata kuti munyamuke ku planta. Koma mulipatse nyimbo yotsiriza ikhala nyimbo yanji. Nyimbo yotsiriza ikhala ya Jaira. Maverick City. You are Jaira. Akutero Jaira. Opereka china chilichonse. Kumaliza program ya lero ya Cruise 5 ndi Protasio Jedidiah.